Revelation kiti John henga thuphon bung 15. Vantil chule gamna nukhah. Chang 1. Chujou chun keiman vana melchihna thil kidang chungnungtah achom khat suhgentheina nukhah sagi neiya vantil sagi kamun. Hicheng chu suhgentheina kichaina ahi. Ajeh chu Pathen lunghan hichenga chu kichaisoh ahi. Chang 2. Chuin mei toh kihal phatvet twikhanglen tobang khat kamun, sahem chule alim chule amin number chu neh jouva chuchenga kona kihuhdoh ho chengse chu Pathen selangdah akichoi uva phatvet tobang twikhanglen panga chu adin jing u kamun ahi. Chang 3. Amaho chun Pathen soh le Mose le chule kelngoi nou la chu asauvin, Vo ijakai bolthei Pakai Pathen, nangma thilbol hi aloupin akidange. Vo tonsot lengpa, nangma lampi adih in akitah e. Pakai koiham nakicha lou dinga, chule nangma min vahchoi lou ding koiham? Ajeh chu nangma jeng bou atheng nahi. Ajeh chu nangma chonphat thilbol kiphon jeh ahi. Chitin namtin nangma anga hung kon cheh ding ahi, atiuve. Chang 5. Hiche jou chun vana hettohsahna houin dan sungnung muntheng chu akihon kamun. Chang 6. Chule houin a kon chun suhgentheina sagi chunga thuneiya vantil sagi chu ahung potdoh in, songval manlutah athena thengin akivonun, sana konggah a-om uva akikouvin ahi. Chang 7. Chuin ganhing li ho lah a khat chun vantil sagi ho chu aimatih chana hingjing Pathen lunghanna dimset sana sumlheng sagi apetan ahi. Chang 8. Hichun Pathen loupina le thuneina kon meikhu chu houin sung chu adimset jengtan ahi. Chule vantil sagi chun suhgentheina sagi chu abulhit masangseu chun koimacha houin sunga chun alut theipon ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.